Dewata Bali Channel mantap, ingat subscribe ton. Apin baju selem top mabalih. Sabtu jani ton. Sabtu jani ton. Intiné bersyukur. Bé guling di, urutun di. Permisi, excuse me. Excuse me. Nih. Nih. Pak, apin baju selem sop balik. Dewata Bali Channel, mantap, ingat subscribe ton. Apin baju selem top mau balik. Ayo dong, bawa keluar puasa lah dong. Dong, dong, 12 tiban puasa dong. Sabtu jadi dong. Ama, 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 ama. Ayun tawang titiang, Ratu dudonan titiang sareng sami. Titiang mupu matur akidik. Sangkaning suécan Ida Sang Hyang Widi Wasa, sesuunan riki sami sané baktin titiang, banget baktin titiang sesuunan sinampura pang banget. Kaping ajeng Ratu Anak Lingsir sané dahat suciang titiang. Dané jero mangku makasami ring rahinané mangkin sampun prasida rauh mriki napak ring Pura Dalem, Désa Adat Laplapan. Taler prajuru sami, titiang ten ngonék asiki-asiki, lugrayang titiang nunas geng sinampura dumun, titiang rauh mriki wantah ngayah ring sesuunan riki. Titiang rauh mriki sareng adin titiang nénten ja nasik segara, masih ring Ratu Ida Dané titiang riki ring Désa Adat Laplapan. Taler titiang matur, titiang rauh mriki nénten nyentokin kawisésan, kasaktian nénten. Titiang wantah ngayah matalang gamblang titiang mriki. Wantah tresna sih titiang ring sesuunané sampun malinggih mangkin ring ajeng mangda labda titiang ngayah mriki ngamolihang karahayuan karahajengan. Lanturan titiang niki saantukan panyalonatangan niki wantah ilén-ilén pangrerena patut madaging sakadi sapuniki, titiang ten ngonék malih niki sampun Ida Dané, Ratu Ida Dané sareng sami sampun wikan. Nika wiadin titiang mriki sakadi mangkin ngiring sareng-sareng lestariang niki seni budaya mangkin nénten ja panyalonarangan manten minab ilén-ilén sané lianan ajegang jagat Bali. Kaping kalih yén wénten semeton Ida Dané titiang sané ngiringan wénten spiritual minab riki titiang nunas geng banget mangda sareng-sareng nglestariang riki. Titiang wantah ngayah riki. Titiang ngonék mriki sakadi atur titiang wau, titiang nénten nyetok kasaktian, kawisésan nénten, titiang wantah ngayah tulus titiang mriki. Jadi wénten Ratu Ida Dané titiang menawi wénten maajah-ajah nyastra minab sampun wikan, maguron-guron polih sadina-dina polih kasumitran. Amunika pang ten panjang atur malih titiang, santukan niki sampun galah sampun semeng niki ngiring. Lanturang mangkin kula pali tata titi, mangkin jagi lanturang jagi ka setra sapunika. Yén wénten kirang langkung atur titiang banget nunas geng sinampura, mudah-mudahan atur parama santi. Om Santi.